No progress. There are certain things ne uwa filo kua vbe egbe, if not, ça va pas la tête, ça va pas aller, hein, avec toi. Can never dey okay if you no throw away many things. Ọ wẹ iran gha ta wẹ, imẹ betray the more progress. Vbe a ya betray wẹ? Wẹ ghi ma betray wẹ. Wẹ ghe emwi ne ọ sunu ne Osanobua wẹ ne ọ sunu vberriọ. Cause ọ ma na sunu vberriọ, ẹgbẹe ọre, wa je ghe 100 years vbe Germany. I gha to ghe, ah. A do ma na choose emwi ne ọ sunu ni, u ma na ya ru ẹwaẹn. Wẹ rẹn. Wa i la evba ni nẹ, u do yore wẹ, eh! Iyore wa nọ Paris, ọ bọ mẹ. Emwi ni ne ọ sunu ni, u ma na stop ẹre. U ma na stop ẹre, many things. U ma na buy more progress. Wa rẹn wẹ te rhie okhuo ẹvbo wa rrie Nigeria. Wẹ mẹ ghẹ ne uwẹ na sikẹ mẹ, mẹ ma na gu uwẹ guan vbene I gualọ ẹre. Ọ gha mwẹ vbe ọ rre uwu case ni, mẹ gu ẹre guan nẹ. Abu uwẹ ma rẹn, abu uwẹ emwi ne uwẹ ru ne uwẹ wẹ ọ ma. Vbene u ya guan. U ma na stop uyinmwẹ eso vbe owa wẹ. Mark it down, do ma na je ghan vbe Germany. Uwu mwẹ bo mwẹ bo. Ẹmwẹ ne ọ mwẹ be a miẹn ọre werriegbe. Wa mwẹ passport, a ye miẹn wẹ werriegbe. A ma wẹ ebe na rhie nuẹn wẹ ya rre ẹvbo ima ghẹghẹghẹ. There are certain things. Wa ladian do saga mwẹ ma kẹ. I'm talking to you as a sister. Cause ima na gu wẹ guan, ye vbene a miẹn wẹ, ọghe emwa vbe mẹ rran yi. A do sunu vbe emwa na wẹ vbe mu ye side wẹ. A vbe case wẹ viọ ọmwa na rrie side wẹ. A te emwa na viọ case vbe side mẹ, kpa rrie live video ọghe iran, wẹ a mu oka wẹ ne more progress. Emwi na, emwi esu ne emwa na wẹ wẹ gbe a ta vbe side wẹ, wẹ number one. Yes, 100%. Wẹ number one for the whole Salt and Water Ministry people. If you call yourself a Salt and Water Ministry member, u rhie respect mwẹ mẹ. U ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne u ya respect mwẹ. Adeso na miẹn mọ mi jọrọ atọ kpẹ. Emwi a sunu ya gu wẹ guan la wẹ ye ke ọfua. U ma na juice emwi ni, emwi ni nọ sunu. I ka ta vbe ẹdẹ ọkpa, maybe wa mianmian vbe uwu owa. I na wẹ, u ma na take time, wa ladian vbe Adeso re. A ne kherhe ni hin, u ma na change character. Wẹ ne iran vbe call wẹ, ne iran do tama wẹ emwi ne Iyore tama wẹ ghẹ ma. Vbe deba iran ni vbe tie ẹbọ mẹ vbe Adeso, a nọ kẹ. Wa vbe dọ wẹ ne wẹ vbe la wa, but I will tell you the truth. 'Cause if I not tell you the truth, I can never have peace. Emwi ni nọ sunu vbe ẹdẹrẹ, Osanobua ya punish wẹ more progress. Ọ wẹ ne I tama wẹ wẹ, this is just a warning for you. You have to be a man. Character do, a mu ẹn la ẹvbo ebo. Vbene ikpia ya maltreat ikhuo vbe ẹvbo ebo vbe ẹghẹ nẹdẹ, vbe Nigeria, a mu ẹn la ẹvbo ebo. Any man ne ọ mu ẹn la ẹvbo ebo, ọ khian empty at the end of the day. Ọ khian okpia ne ọ rre 60 years, ọ ye je kia ghẹ ya gbe ma vbe uwu owa. A miẹn owa na na gui. Wa vbe ọvbokhan wẹ gha gui, it's not a big deal. But your words, emwi ne ọ ladian vbe unu wẹ, ọ kọkọn gbe. Ọ kọkọn gbe. Ma progress, take time. Wẹ vbene I tama wẹ na, take time. Wa take time. Wa ladian na ya tie ẹbọ mẹ. Ya rọvbiẹ mwẹ, take time. Ne u rhie odukhunmwu ma na kẹghe ne a dee. There are many things ne u nẹ ko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Just because of the love I have for you. I na biẹ ọre. De kẹrẹ na gele respect ọmwa nọ. Vbene miracle wọ gu wẹ guan, ma tie mwẹ, ne u tama mwẹ. Wẹ ghe, wa vbe ta ẹmwẹ na nẹ vbe side ima. Vbe miracle na wẹ gbe do ta, u ma tie, u na ladian. U na ya saga miracle, with ẹmwẹ oghe, with emwi ne ọ ma sunu more progress. Avbe diọn ọmwa ni owa, avbe iran ne zuọzuọ ni wẹ gogoro ni frustrate, iran na kpobọ lele wẹ. Ne uwa fire a single mother. Because a single mother, they not be ọzuọ, they not be mumu. I just Osanobua rinmwian wẹ, ọvbokhan wẹ u ya khin queen. A wẹ ne egbe ye obọ kan ẹn. Wẹ vbe ne I tama wẹ na more progress. Ẹ mọ rhie okhuo nu, I rre evba wa ma rre. Ẹ wẹ ne egbe gbe ọvbokhan wẹ. Wa dẹ ne a fi ọvbokhan wẹ emwi na sunu dae. Wa miẹn vbene iran, the whole world a ye ne wẹ ya khian. Vbene ne wẹ wa titi ne u respect owa wẹ. Ẹ ne a guan vbe Adeso owa wẹ gbin wẹ. Ẹ ne a ru chẹchẹchẹ vbe Adeso owa wẹ sọnọ sọnọ. I don't like it. Charity begins at home. Gie ọvbokhan wẹ a ghọghọ ke do a guan vbe TikTok. Okay? Gie ọvbokhan wẹ a ghọghọ, u ke do a guan vbe TikTok. Ka rhie oghọghọ ne ọvbokhan wẹ nẹ. Ẹ ya je a depression ya gbe okhuo ni wa. I don't like the way you talk. Ladian vbe side wẹ ne u ya tie ẹbọ mẹ more progress. There is nobody ni ya ti gu guan. Wẹ te gu like mwẹ, ya gu wẹ guan la wẹ ye ke yọ fua. But there ya like ọmwa. Ugbẹnso ẹ guan vbe emwa na wẹ, ọ gha Mummy Iyore ta ba na, ọ gha iran ta ẹmwẹ ne Mummy Iyore ta na. Na, many things, wẹ unu gba mwẹ vbe complain ye mwẹ wẹ ma mwẹ. Wẹ unu gba. And number two, ayọn ya ni wa rre owa, wẹ u ya viọ ye dustbin. U ma na viọ ye dustbin. Wa ye mwẹ rre. Wa ye mwẹ rre. Wa ye mwẹ rre vbe ọkan wẹ kan e government ọghe Germany. Egbe ọghẹ ni, ọ ghi rẹn. Ayọn ya ni rre owa, today, go and throw all of them away. Ẹgẹ ọkpa kẹ. Sisa, wẹ gha wẹ tama wẹ ne u ban ayọn, ma ban ayọn, imẹ wẹ egbe vbe, I ka vbe tama wẹ ma rrie. Ayọn ya vbe gie ọkpa kẹ, ọgọ ya ne u ya mwamwa ye owa wẹ ni. Go and throw all of them away. Wẹ throw away nẹ, after 3 months, u do gha vbe video ne u, wa gele rẹn wẹ, Doesn't make sense. A lot. A ru vberriọ, okhuo ne ọ ma Osanobua rhie nuẹn ni. Vbene uwẹ ya mu ẹmwẹ family wẹ ladian vbe TikTok, ọvbokhan wẹ mẹ do ẹdẹ. Avbe ne u gba wẹ mu ladian. Avbe ne u gba, ke side wẹ, ke side mwẹ ke ya. Okpia ne egbe balọ vbene ọ ghe okhuo. Wẹ vbe ovbi a do rhie okhuo ẹvbo ebo. Wẹ ne egbe balọ, pa, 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 e, pa, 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 e, pa, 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 e, pa, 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 e, pa, pa, pa. Da wẹ egbe ne ọ balọ, wẹ rhie a rhie okhuo a. Wẹ ba ghe okhuo ne ọ ma wẹ rhie ni. Vbene uwẹ ya ru lele okhuo ni, vbe ọ ya wẹ mwẹ wẹ. Ya feel ayọn ni rre owa wẹ ya kua. Ya feel ya kua, ẹgẹ ọkpa kẹ vbọ. Osanobua ne u khua vbe ọkhan wẹ ni fua vbe na, ọ nọ ni ghẹ kpa sẹ wa re. There is no woman ne ọ mu wẹ. Okay, uwẹ ja oje ne ọ rre Germany. Ẹ sunu, ẹ sira mwẹ. De tu ja oje ne ọkpa ni ne ọ rre Germany, wẹ sira, ẹ sunu. Arria na rria vbe nọ, ẹ sunu. Wẹ khua vbe ọkhan wẹ ne u bu ne ọ rre Germany, ovbi mẹ ba vbe ni, ẹ sunu. Ẹ wẹ sunu. Ọvbokhan wẹ, she's my daughter. Wẹ, ọtẹn mwẹ khin. Ẹ sunu, obọ ne I ya mu Benin people, I vbe ya mu ivbi Esan, I vbe ya mu ivbi Yoruba. I discriminate people. I no discriminate human being. Na one hand I take carry all of them. Ẹ sunu, wẹ vbe ne I tama wẹ na. Dọlọ owa wẹ ji more progress. Relax vbe TikTok vbe asẹ na. Okay? Relax. Go and dọlọ your home. Wẹ. Ne uwẹ do a ya kpakpan, do a ye emwa egbe vbe adesẹ. Owa ma na rọn ọmwa akporo vbe ugbo. Dọlọ owa wẹ yi. Dọlọ owa wẹ yi. 'Cause even mẹ tobọ mẹ wẹ vbe je nene akpakpan yi mẹ gbe ugbẹn so. Vbene u ya guan vbe emwa. Wa zẹ guan guan, u vbe wan ayọn, wa zẹ guan guan, u vbe wan ayọn. A te e, u mu ẹmwẹ wẹ a rrie Z. Ghẹ ẹmwẹ ne I tama na, wẹ wa mu ọvbehe u do mu gbe. Ọ da wẹ hẹn, ẹ mọ mi jọra ta nana, di mọ vbe tọ nana, wẹ ọkpa mobọ make statement ni vbe emwa. Ekhọe mwẹ ugbẹn si wẹ, ah, emwi progress a ru na. Wa ye obọ kpa tẹ mwẹ mu, wa ye obọ kpa mu ẹre otọ. Vbọ si ayọn, too much of drink. U wan ayọn gbe. Ba ayọn, wọn gha wẹ wẹ ne u ba ayọn, imẹ vbe tama uwẹ na. Ba ayọn, ba ayọn. Ẹdẹ ne u do kie TikTok ọkpa vbe emwa. Finger me. I na wẹ ne u change ni, ne u ma zẹdẹ mwẹ. Ọvbokhan wẹ ọ ka complain ne u change, wẹ ma, ọ na wẹ ni ne u ya kie na. U ma họn, mẹ vbe tama uwẹ, wẹ ma vbe họn. Te irẹn TikTok na ban de nini. U khian ya la life TikTok ma kue. I na ma kpe khọ mwẹ na, ma bẹ vbe a ya love ọmwa rẹ. A love ọmwa na, iye, a da contribute, mẹ kọ ni e love. E love gha advice wo rrie. Ọni mẹ tie love. Emwa ya ni wẹ da mwẹ, iran kpẹ da mwẹ. Ẹ o. I na advice wo ma na rrie. Ẹ advice ne ya put wẹ in bondage. Advice ne emwi iran ya ma nuẹn. Advice ne home wa ya de okay. Advice ne wa ya mu okaro. Ah. Vbene uwẹ kpẹ sẹ vbe egbe imẹ by now, ọ te suppose ne a mu lion nuẹn vbe program wẹ. Dandan ne miracle suẹn ọghe emwa yi. Wẹ unu lion na mu ne miracle. Because of fear, because the way you talk. I na tama wẹ na, more progress, a single mother, a single mother yan ọ wi iyobọ ne ọ ma sẹ vbe ẹvbo ebo. Ọ na la wẹ ye ke ọfua. A mu picture ni ka o. No, ọ na ya remember. Ọ na ya remember. He doesn't listen to me. They too listen to me. Emwi ne ọ do valẹ ladian na vbe asẹ na, ne ọ ladian vbe ne ẹdia ne ọ ghẹ ladian. U ma danmwehọ, wa mu egogoro nẹ, emwi ne a tama unu do la wẹ ọfua. Too much of drink, ẹ ma vbe, u rri evbare, ma bẹ wẹ kankankan, u rri evbare ne u wa bala ayọn ye ẹko. Wẹ i wa wan ayọn ne ọ wa kie TikTok. Eh, baba, single mother, eh, single mother, eh, single mother, oh, eh, single mother must marry. Is it by force for them to marry? In the Bible, single mother dey. Single mother kpọkua vbe erhan vberriọ. Avbe iye ya nẹ ghi mwẹ ọdọ na, uwu iran wu, they are all single mother. Avbe iye ya nẹ ghi rre owa ọdọ, they are all single mother. Ughu mwẹ topic ọvbehe. A wu sẹ na wẹ, e topic eso vbe ladian vbe emwa na, u viọ, u ya rre je, u vbe ta vbene ọ wẹ vbe je. U wa mu emwi ọkpọkpa, mu emwi ọkpọkpa, mu emwi ọkpọkpa, wa ru emwi, u miẹn igho vbọ. E, mo progress miẹn igho vbe TikTok ọghẹ. Ọ ma miẹn vbe Facebook, ọ ma vbe miẹn vbe TikTok. Because you don't compose yourself very well. You know I like you. I like you as a brother. But u give him happiness. U give him happiness. Emwi ne u ru vbe nodẹ without u ma rhie respect mwẹ mẹ. Wẹ ọ si ẹre iran na zanzan wẹ, 'cause de emwi ne I ka tama u rhie ọyọ emwi ni ghẹ sunu. So, ugbẹn vbe ọ ghi sunu nẹ, what am I going to do? Ya, ọmwa ne ọ target betray wẹ rere ọmwa ni ma gba. U wa zuọ, ọmwa ne ọ target mẹ betray wẹ ya te meet, ọ ya te mu ẹto otọ. Osanobua wẹ ne ọ sunu vberriọ, ọmwa na sunu vberriọ, imẹ progress a ye ghan, ọ ye ghe 30 years vbe Germany. Ẹzọ ọmwa nọ, ọ gha gbe ọvbokhan wẹ, ọ ye ghan. Do wa ma na rẹn na ne uwa rẹn. So, ọ gha ke ne ọ sunu, ọ gha mọ ne ọ mwẹ ẹwaẹn ne ọ ya wan ne egbe vbe iye. Do uwu wa vbe nọba na, de emwi ọvbehe wa vbe nọba na, te wa vbe sa kpo nẹ, yes. Na God say make happen for you to change. Ọ si ẹre ne Osanobua na wẹ ne ọ sunu. Ọmwa ghẹ tie mwẹ. Ọ si ẹre ne Osanobua na wẹ ne ọ sunu. Wẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ na, more progress. Mẹ wa like ẹre o, emwi ne ọ sunu da wẹ ni, mẹ ọ ghi ghọghọ yọ sẹ. Erriọ ọvbokhan wẹ vbe ya ghọghọ yọ. Because ọkpẹn ne uwẹ ke feel ladian. So Osanobua na wẹ ọ ma, since wẹ ọ ka muẹn ladian. Even a day to that day, wẹ vbe muẹn ladian na. U vbe do notice ọmwa na. Ọvbokhan wẹ te call, ọ te vbe do guan, mẹ ọ block odẹ. Ọnii nọ, ovbi ẹre ma ho ne ọ guan vbe adesẹ, ọ wẹ ne I mute, I na wẹ I rre YouTube, I ma ho ni ne ọ guan, a do khian guan, ọ titi gu mwẹ guan, I lo ẹre, but I na wẹ o. Wẹ, ọ ka kie odẹ ni ne ekesi uwa ladian vbe adesẹ, ẹ ọmwa vbe. So, de emwi ne emwa i do a ta. So, emwa ghi guan yọ nẹ, egbe a kan wẹ. Wẹ guan yọ ọghe ọmwa, more progress. Wẹ mẹ guan ye ekesi ọmwa dẹ. So, uwẹ te wẹ khian vbe sẹ wẹ egbe one day. Uwẹ ghẹ khian vbe sẹ wẹ egbe. Wẹ ma ne ugba ne ọ ghi mẹ vbe ladian. Ọ ghi ma vbe ovbi igbe, ẹrriọ vbe ladian, emwa na vbe guan yọ. Vbene ọ ladian na na, mẹ ma go, the only thing ne I guan yọ wẹ, ọkpẹ ni ke wọn ni wẹ vbọ. Ayọn bugbe ne u wọn. Do wẹ ma wọn ayọn vbe ẹdẹrriọ nọ, egbe ọghẹ sa kpo. Wẹ wọn nẹ vbe ẹdẹrriọ. 'Cause wẹ i zẹ guan gbe so, ayọn, you cannot come out on TikTok, ayọn nọ, ayọn vbe mwẹ ayọn, ayọn ne ọ wegbe, u mu ke egbe vba. Mẹ ọ ghi ghọghọ yọ sẹ. A ma egbe oghughu vbe tuọ mwẹ, but Osanobua bẹghe wẹ, I really like you and I so love you as a brother. But I have to tell you the truth. The truth ni cover, ni ma te oni ta. Ni a, even sef iran attack mwẹ vbe ẹdẹrriọ. I ghi ghe na wẹ no. U ma na rre je emwi na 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 sẹ. U je vbe ọmwa ne ọ ru basa. Because more progress ọ wu ẹre ne ọ ma ho ne u guan. Ma vbe ya ka wa attack mwẹ vbe oka wẹ. Mọ je ra guan ye ẹmwẹ na. Wa rhie ẹghẹ ni ma te, ni ma vbe ya guan. Because ọ gha wẹ ne uwẹ vbe wẹ. Mẹ ọ ghi ghọghọ sẹ ghe emwi ni ladian. Yeah. Mẹ ọ ghi ghọghọ sẹ. 'Cause ọ ma na ladian, wa ye ghe 30 years. And u ma na ru ẹwaẹn. Emwi ne ọ ladian, u ma ya stop emwi ne u ru owa. Wa ye mwẹ rre. Maybe ẹghẹ ni, maybe oghian mwẹ ghi vbe rre agbọn, or I ghi wẹ TikTok. Ẹghẹ ne u do jere wẹ o. U gha gualọ egbe marriage wẹ ni ne u gualọ ne u wa rrie Nigeria, ọ ghẹ wẹ ebo. A pet okhuo, a respect okhuo. Okpia ne ọ guan ẹmwẹ pua pua pua. I ma like ẹre. I ma like ẹre. Ẹrriọ ya wẹ emwi. Ẹo. I gha wẹ because wẹ ma wẹ ku ni ẹtẹ ẹmwata ma wẹ. I ma na ta ẹmwata, eni ka wa fi mwẹ wẹrẹ. Iye ọmwa ne ọ pẹ wẹ mrẹ. Osanobua ne emwi da sunu da wẹ vbe akhuẹ, mẹ ọ viẹ sẹ. Osanobua ne wẹ gbe ọvbokhan wẹ wa ba, mẹ ọ viẹ sẹ. Because I wẹ egbe miẹn wẹ 30 years ọ gba. A do do a mwẹ bad record. A wẹ ya ghe more progress ne ọ lele Iyore khian, ọ gbe ọvbokhan wa wu owa. Ẹ wẹ egbe fi ọvbokhan wẹ emwi. Bẹ emwi ne ọvbokhan wẹ ta ye the video. Ẹ wẹ egbe danmwẹ. Ẹ wẹ egbe fi ẹre, wa ho nuẹn je ghan, ne a miẹn wẹ bevbe Germany, ẹ wẹ egbe danmwẹ. Erha ru a do ẹ one day, one day, wẹ ya report uwa vbe school, uwa tuẹn. Ẹ wẹ gbe dan wẹ, iye Osanobua ya rinmwian wẹ, iye ne ka ya rinmwian wẹ, ẹ wẹ gbe dan wẹ. Ẹgẹ ọghan wẹ wẹ gbe ta wẹ ru gbe iye. Ewo ma ne ọ ke ọmwa ne ọ ma gha ọmwa vbe nọ dẹ. Wa miẹn ne iye ru ukpọn gue nẹ. Wẹ ma rhunmwuda wẹ mu ẹmwẹ ladian vbe Adesuwa, avbe rhunmwuda. But emwa ni bu iran rẹn, but irẹn. Egbe wa balọ wẹ. Egbe a balọ wẹ, wẹ na wẹ ya rrie okhuo vbe ẹvbo ebo. Ya rrie okhuo vbe igue ne uwa gha control. Ne u ya khian ẹwe, ne u ya khian kpa. Ovbi esan ni khin o. Ovbi esan nọ, ovbi esan vbe ovbi Yoruba. U ma ghe nọ na ọmwa ne ọ ma nọ, dan o, ovbi Yoruba ghe dan, ne ma khu iwẹ ye uwu ọgọ nẹ. Ọ ma khu iwẹ ye uwu ọgọ, wa bala ayọn wọn vberriọ, wa khu iwẹ ye uwu ọgọ nẹ vbo. U ma ya ayọn ya khu ẹvbo uwu bedroom every day. Ẹgẹ ni ke ọmwa ne ọ ma, and wa lose a woman ni, u wẹ egbe miẹn okhuo vbe. Okhuo ne uwa mu okhuo ni Saturday ka ru mu fua nẹ. Ọnọna na, wọ mu ẹko na, u yan biẹ oka nọ, yan biẹ ukpoke, yan biẹ ukpoke a. Okhuo ne uwa mu, okhuo ne ọ ka biẹ ne ikpia nene, u wẹ a do mu. Ewo ma na kpasẹ wẹ. Ne imẹ gha ọmwa ne ọ do lele uwẹ. De virgin ọ ghe lele uwẹ. Do wẹ a ye miẹn egbe okhuo vbene ọ ghọghọ ukhun wẹ ni. Yes na. Ọ wẹ ọmwa mu na, ọmwa mu ọmwa ne ọ tẹ mwẹ, ne ọ tẹ mwẹ wa mu. I ma tama wẹ the truth, mẹ miẹn oghọ ya ta na, mẹ te ladian ya tie ẹbọ mẹ. Vbe ya deba yan, ne u tie ẹbọ mẹ, I ma kẹ. But I tell you the truth. Egbe balọ wẹ gbe. Erha vbe wẹ vbe emwa wa rrie emwa na. Wa talọ, wa talọ. Ọmwa nọkpa guan, anybody ne ọ guan, u mu picture iran ladian. De emwi ne ọ rre picture na mu ladian na? De emwi ne ọ rre picture na mu ladian? De emwi ne a miẹn vbe iran ya ni mu picture ladian, de emwi ne iran miẹn vbe uwẹ? Abi a uwẹ ma sẹ vbene a ya mu picture mẹ ladian, ya sẹ egbe ọbo, ọbo mu picture mẹ ladian. Wẹ miẹn rhọkpa. Wẹ miẹn, mẹ, I ma wẹ ke wẹdẹ, mẹ te wẹdẹ vbe hospital ghe egbe ma rran mwẹ. E wẹ mẹ miẹn rhọkpa. Ọ viọ emọ viọ nọ mwa. 'Cause uwa do a threaten iran vbe odukhunmwu emwa na, I wa viọ picture wa ladian, wa wa ukpem. Ẹdẹ ọkpa na wa vbe tọ na, wa wa ukpem na wẹ hẹn, ọ vbe wan ayọn nẹ. Emọ progressive vbe wan ayọn nẹ. 'Cause a man cannot talk like that. Emwa ne uwẹ wẹ ne ọ ukpem, ọ wọ pay bill ne iran. There be woman not think about. Single mother class ọ rre emwa. A single mother mẹ vbe khin. Forget wẹ, oghian mwẹ mẹ bi, I'm a single mother. Uwẹ ko. Wa wẹ egbe ye obọ kan vbe okhan wẹ. Ọ de ne ima vbe wẹ. Wẹ nọ, Emọ Progress a werriegbe gbe, ọ wẹ ghe Emọ Progress, u do tama mwẹ. Okay? U do tama mwẹ. 'Cause egbe ọmwa na miẹn ne ọ mudia ne ovbi ẹre, ne I na ye ne ọ gberra ghe side wẹ, ọ sẹ na ye continue. Imẹ surprise, ghe ọ werriegbe sa vbe ẹdẹrriọ. Ọ vbe sa vbe uwu last week, I na vbe rẹn emwi eso, I ma vbe guan. Again, ọ wẹ egbe gbe, u do tama mwẹ. Vbe wẹ vbe a rhie respect nẹ. Vbe ayọn ne ọ rre ọwọwa vbene ọ feel kua. Emọ Progress a feel ayọn kua, vbe ọ kha gha enjoy. Feel ayọn kua. Avbe ne u vbe ya wẹ TikTok, ya i wa ya ni rre vbe nodẹ, ya miẹn igho vbe TikTok. Ya ghi ni igho ne iran ya miẹn. Nodẹ wa vbe miracle wẹ po, unu igho miracle miẹn vbe TikTok nodẹ 800 euro. E miracle miẹn 800 euro, unu igho wẹ miẹn, ọ ma sẹ 10 euro. Avbe iran ne ọ do akpobọ lele wẹ ni, avbe ediọn ọmwa ni, ni frustrate ni, ni do akpobọ lele wẹ ni, vbọ si iran ma na mu lion nuẹn? Vbọ si iran ma na gift wẹ? Wa tobọ ne single mother iran akpobọ yọ, vbene iran na ghẹ te ukpa wẹ dọ yọ khian. Mẹ a rre ukpa ni, wẹ a dọ ẹre yọ. Ya rrie wẹ lodẹ ne ọ ma, wa dọ ẹre yọ. Ya te wẹ mu, wa mu egbe ghi iyeke. U ma ghẹ ma. Ọ na complain, ọ na complain, ọ na complain, jọ de gu Emọ Progress guan. Iwẹ wa worry. Wa ladian, wa do ye oghe ya saga ọmwa. Ẹwẹ na ẹvbo, emọ, again, ọmọ ẹvbo, ọmọ ẹvbo dẹ, emwa na rre, ọ ke do suẹn wẹ life. Mọ vbe advice ẹsẹ. Ena wẹ, ya wẹ life. Suẹn wẹ life wẹ, ma wẹ. Everybody must not be my member. I'm a lovers, I'm a followers, I'm a member. But wẹ ne ọ gu wẹ member, ghe emwi ne uwẹ ru. Ọmwa ne member na respect mẹ vbe WhatsApp. Wẹ ne member na disrespect mẹ. Vbene I ghi guan sa, ma ghi la yọ. Abi wẹ wa vbe wan ayọn vbe owiẹ na nẹ? 'Cause wẹ a wan ayọn nẹ, emwi uwu ghi sẹ. A wa talọ, talọ, talọ. I na ko a leke si na de, no dia de ke a la de vbe WhatsApp. I na ni ghe emwi ne ọ sunu, I ma ni mu ẹn ladian vbe adesẹ, ne I ka ku uwẹ evuẹ nẹ. Avbe ke ne Ezekiel wu rre, ne I ka ya do na nẹ, before I ke do wẹ. Owiẹ na wẹ na wa conclude emwi yẹ, emwa na na wa disrespect me. Wa miẹn brother. E woman ni na tama wẹ okpia eva nọ vbe yan na vbene uwẹ ya ru na. A wẹ ne ọ tae. A wẹ ne ọ ta, erriọ okuo wa ya suẹn. Iran ni yo ghe ya sẹ saga, uwẹ wẹ iran tua. Avbe iran ni yo ghe ya wẹ saga, iran tọ. I ma ma wẹ na wẹ ne uwẹ wẹ vbe emwi saga. I na wẹ, e TikTok ni ma je na, another level ma ghi je na. Ẹ i wẹ saga vbe Facebook, anything concerning saga, wa rhie, ẹ rhie tama wẹ. I na wẹ topic rrọọ. E topic rhie side mwẹ. Ugbẹn so mẹ a ta ẹse vbe emwa na, Emo Progress ya change vbe side ọghẹ. Ẹtin vbe guan, I ma vbe kẹ. I wẹ da dọmwẹ vbene ọ ya ru emwi ọghẹ. Ẹtin ne u do a je oghe ya saga ẹre, ọmwa ne ọ lele mwẹ khian. A do wẹ ghe ọ lele mwẹ khian. Wẹ ne wa ta levbe ya, ọ biẹ ne ọ de ya, wa ya biẹ ne ọ de ya. A wẹ sọ. Uwu wa viọ picture vbe ladian, vbọ ne mi. E picture wẹ dẹ ne uwẹ viọ ya de ada nene, ẹdẹ ne ọ suẹn aro e. It's not a new thing, it's not a big deal. Ovbi ẹre ma viọ ọghẹ ladian. Ẹ ma ya like ne ọ viọ ivbi ẹre ladian. Eso rọ ya rhie ivbi iran ladian. Vbe imẹ je, Osanobua ne ọ wẹ mẹ vbe akhuẹ, mẹ mu picture vbe mwẹ ladian. Awa, ọ gha wan ne ọ tobọ ẹre ladian. Ọ sẹ ghi iran bun gbe vbe ore, ọ i ma like ẹre. I mu ẹn ladian. Obọ ọkpa wa bẹghe vbe ẹdẹ ne a biẹ, erriọ obọ ọkpa ladian ọghẹghẹ, ọ fo. Ẹwu ne I ya mwa issue ẹre ọ fo. The main child wa miẹn. Unless emwa dekun mwẹ vbe odẹ, a deghẹ vbe kue na mu picture. Ne ọ rhirhi mu picture issue ẹre. Ẹmwata ta na. So, ọna mẹ sa na gu yi. Wa ye oghe ya saga ọmwa. Wa tale, wa tale, lele, tale nene emwi. Ẹre ya wẹ saga. Ọmwa nọkpa e te ọmwa ne ọ right vbe emwi. I na wrong, I na right, wa ye saga saga vbe do winna wẹ. Ọni emwi ne ọ do sunu na. Go and look at the people ne ọ ye oghe ya saga ọmwa. Look at their life. Wa miẹn vbe otọ kẹkan, iran ye ọmwa ne rẹ gian aro. Emwa na ghi iran, iran ye chako wẹ, iran ma fresh vbe egbe. Owẹ ye vbene ọ ghe edodo vbe ọghẹdẹ na tọn. Mẹ bẹghe anybody ne ọ ye saga ya to oghe ne ọ fresh. A do a mu e colour di jọka. Let's see for ground. Na miẹn egbe vbe otọ kẹkan. Da emwa na gha fi wana, wana, wana. Then you want to go and join those kind people ne ọ to oghe, ne ọ zẹ ẹse vbe every day. Emwa ni ye saga ya to oghe, wẹ ẹse ne iran zan, wẹ ẹwe ne iran gbe vbe every month. Igho ne iran vbe khuan vbe saga, ẹbo iran vbe ya ru. Wẹ lele mẹ ghe odẹ ne uwẹ ya deba. Wẹ ne imẹ tie ọghe mẹ. I take you like my brother. Emwi ne imẹ dia against wẹ a wẹ vbe owa. I ma ti guan, u ye, because Mami Gerald tọkpẹ, Mami Gerald tọkpẹ, u ya impress mwẹ. Gbẹsẹ ya bẹghe sọ, mẹ tobọ imẹ na ya viẹ yọ. There was a day viẹ yọ wo. Ai, dia nọ ra khara ma gia gbe. Mẹ like egbe mwẹ ya na. Emwi yẹn gha ru mwẹ, a wo okhuo ni wa mwẹ, I guan. All the name of where I like you, I like you. Utete time, ma na unu ye gha vbe Germany. Ọna gha vbe saga, owa wẹ, u ma na unu ye gha vbe owa wẹ. You have to change many things. Okay? Change many things. Ma na change, you will remember me. Finish. Ọmọ Iyore a tọkpẹ, isẹ. Isẹ, kọje, wa tọkpẹ, isẹ. Ọmọ mi, wa hia tọkpẹ o. Mummy Faith ni di ma nọ wa. Mummy Iyore a tọkpẹ. Kọje, wa hia. Happy Sunday, mommy. Happy Sunday, mommy. Wa bokhian, wa bokhian. Osa etu wa ya. Happy Sunday o, wa bokhian o. Osa etu wa ya. Osa etu wa ye nogie. Osa etu wa ya. Wa dọmọ, wa dọmọ. Kọ, mommy. Kọje, wa bokhian. Kọ, mommy, u viẹn egbe yi, mommy. Because ima hia te vbe a khian egbe yọ vbe uwu owa. Ugbẹn eso emwi gha sunu, ma i gha khian egbe yọ, ma tie, ah, e mommy wa na hin, e mommy wa na hin, uwa fu o, uwa fu kakabọ, ẹhẹn, u rherhe ya tie ye emwi. But ebo, ọtẹn ima ni, ọ te do ru gberra egbe gbe vbe platform wẹ. Even ọba gha vbe a he ọtẹn wẹ vbe photocopy. Sisi, tell me ni, ta na wa do no do were gba ta, ba ye na miẹn wẹ, wa ikoko, ọsẹ, gọmẹta, eri ya we program mwẹ, wọ, ulele mwẹ na right from YouTube. Ọsẹ, wọ. Ye ba, ye ba wa gbọn. Ọsẹ, ọsẹ. Ka, ọsẹ. Ọma. Ẹnu rhie mwa do insult single mother. You talk like a man, talk like a Christian. Uwẹ emwa ya ni lele mwẹ khian, wẹ ọ ma yan ladian vbe live video. Wẹ mẹ ghe khuẹ nọ ni mẹ. Wẹ ọkpa ọmwa ne ọ ma yan ladian for the whole Salt and Water members. Na nọ rhie egbe ladian vbe Adesuwa, wẹ ọkpa ma yan ladian. Wẹ ọnọ emwa ne, wẹ, e last month emwa vbe complain ye emwa yan vbe egbe. Mummy Iyore, wẹ gu mọ progressive, wa wẹ sick egbe na. Iwe, egbe wọ mwẹ. So, do a rrie odukhunmwu ma kua dee. Owa wẹ na khin na, wẹ nọ kpa sẹtin khu wẹ. Mẹ te vbe khu wẹ, Salt and Water is for everybody. I cancel ẹ. So, because a ma ya ma te emwi ne ọ rre ima mọ, e ma di mama wẹ nẹ. Ọ sẹ, e mama Faith forgive wẹ nẹ. E miracle ẹ ghi vbe gui. Wẹ ghẹ i vbe gui, wa ya mu ẹzọ fa, we are all one. Wa gie love load. Wa ya zọ ẹre vbe ebo yi, let love load. Iyore atọkpẹ. Let love lead. Mommy, let love lead. Vbene u rhirhi ya gbele ma understand wẹ ye. Mommy, Iyore atọkpẹ. May God reach your mama house. Ọna ma dede vbe like. Obọ na ya gbe ovbi ọmwa vbe ya si. I do wa mẹ bọ vbe odawera. Ma vbe nọ tie na, ide nọ ni gha ma nọ tie. Hello from Nigeria. What is this? Strawberry pie. Hello. Strawberry pie. Hello. The public apologizing ye gualọ. Eh? The public apologizing ne mọ progress a ru ni je nọkhua ma ru. E je nọkhua ru eno years nọ je. The public apologizing ne uwẹ nọ do ru. Wa so dọni ẹki na, ọ wẹ ọ ma wẹ, ọni ọ zagbọn ne ọ ma wẹ. Ọni ma mi ne emwi rhọkpa. The public apologizing ne u gualọ wẹ ne ọ gbe comment na. Ẹki na ya ye mwẹ tan. A sẹtin emwi ya nẹ. Ma gui, we are a Christian, ma mu ẹmwẹ ye ẹko kpẹ. Ọfo nẹ, I zẹ sẹ, I mwẹ je nọ ju kpọ bo mẹ. Wẹ ne apologize wẹ gualọ na. A wẹ ne ọ ma do rinmwian single mother vbe dada wẹ bẹghe ọ rinmwian ọtuẹn na suẹn aro, ẹmwẹ vbe na change, ọ ni wẹ wẹ ne ọ do apologize. La o, I sẹtin gba la ma. Wa ma wọn nọ yọ nu. Ya gha ma nọ do apologize. Abo wẹ mwẹ nọ baga, abo wẹ lele vbe TikTok. Ya gha mẹ more progress. Wẹ nọ do apologize to the public. Ọmwa ne imẹ tama wẹ, wa wẹ do apologize to the single mother. Wẹ ya gha di apologize nọ, u de ya apologize. Ọ na wẹ wẹ mẹ wẹ egbe ya tama nọ do apologize. Mẹ ghi tobọ imẹ apologize. Wa ya fẹfẹfẹ ne wa gui, wa la wo wo. Wa la o. Erha ya apologize. Wa wẹ ne more progress wẹ mwẹ na ba ẹ de jọ. Ọ ke a dọ wọn egogoro, ọ wọn Jack Daniel, ọ Hennessy. Ọ wa balẹ wọn, a wẹ ni nẹ, wẹ ebo nọ na, a wẹ ni do a ba na. Ọ ni wẹ wẹ nọ do apologize. Mẹ ọ tobọ mwẹ wẹ, as a sister to her, as a mother, wa la wo wo, wa gui, wa la, wa ya fẹfẹfẹ, wa la, wa ye obọ ya wẹ, ọkpa ma ya khin, wa la, ẹhẹn, wa la wo wo, ma ghẹ ke ma khuẹ rrie, wa la wo wo, ye Osanobua ya rinmwian uwa. Ọmwa ọkpa ne ọ wa vbe a yan wẹ, wẹ ne vbe single mother ne iran die Ẹdo, emwi ne iran wẹ, ọ wa ya mu Ẹdo rhia na. Ne iran die Ẹdo, wa yan, wa die Ẹdo. A gu uwa guan vbe ẹvbo ebo, wa gbọn ọmwa wa vbe Ẹdo. A wa vbe a rre Ẹdo, wa wẹ ne ọmwa dee. But wẹ vbene uwa ya winna winna. Iran ni gele rhie igho vbe otọ nẹ Ẹdo, iran ma wẹ ne ọmwa la Ẹdo. A ma wa ne rhie 1 naira vbe uwẹ, a vbe kpa bobo. Wẹ wa vbe ke otọ nẹ Ẹdo, wa vbe a yan ma mọ ni rre ẹvbo ebo. Wa yan emwi ne uwa sẹtin, wa hu wa wẹ. Ihu wa ya rre odukhunmwu, wa ye rre otọ. Ọnọ eva gu ne uwa ya sẹ evba ne uwa wa dẹlọ, wa wa yanyan jọ, wa yanyan jọ, ne uwa miẹn vbe edian, wa vbe mu a die edian. Avbe ọgu efa. Ẹdẹ ne a gha wẹ da e family uwa na wa do a so. Wa rẹn emwi ne uwa kọ da ma vbe wa do rip. Ọni wa rre Ẹdo vbe nodẹ, I wa danmwehọ, I wa ruọ. Unu a die Ẹdo, wẹ nene na vbe single mother die Ẹdo. Iran, avbe single mother si problem ne uwa pass through vbe Ẹdo a. Abi iran si ẹre ne uwa na khian otọ kpagba. Hello. Come on, mi ọbota o. Ọbota tẹ mwẹ, kọ sa go ẹrọ. Yes, ma'am. Ime ma. Come on. Na mommy, I te tie wẹ, because rhunmwuda ọtẹn mwẹ nọ kpia ghẹ, ne iran ọvbokhan rẹn gha mwẹ egbe zọdẹrriọ. Dọtuẹn nọ kpia nọ hin. Ne, Na call wẹ vbe ẹvbo ebo dọ, iye iran vbe iye na do rre conference call. Ọvbokhan na be store. Ọvbokhan be store ye owa iye. Okay, yes. Ẹhẹn, iyẹn vbo? Ẹhẹn. Iran rrọọ, imẹ, because kẹ, mẹ ma te rre the matter, imẹ i like the matter na, mẹ na i do a try. I settle, so imẹ na i miẹn. Ula, ne u te do a ti gu mwẹ te call nene, ọvbokhan te mwẹ ne iran, ọ te mwẹ ne iran la, ne iran settle. Ne iran settle. La wo wo, owa ọdọ ni iye ma rhie obọ ji la, ya gbe gẹ ni wa. La wo wo, ugbe na bẹghe gọ de, ẹ rua ma o. Si ovbi ọkhan ni a, u get move on. Si a he ne u get move on. Iye ọdọ ma na ku ẹyẹn mu emianmwẹ kuọ, I gha khuọnmwi nẹ ba wa gba ọghẹ a. Si a he ne u get vbe move on. Wẹ emwi ne iye ọdọ ẹre tama imian. Si a he ne u get move on, ne u ya mu emianmwẹ kuọ ẹre. Ghẹ te u gualọ settlement. Wẹ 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 ọdọ ya na na kpa na werriegbe yua. Iye ọdọ ẹre wa rhia na, wa rhia na, ọ na rọnmwẹ ovbi irẹn. Wẹ ma ghe gbe iran ne ọ mu eni ọghẹ gie obọ ya khin uke. Ọ do ghe na ifian evbare na vbe tota. Ẹghẹ ne uwẹ ọ ka lẹ. A wẹ ne u rhie igho rre eba na ya mu a rrie hospital ke iran na kọkọ mwẹ, mẹ u lẹ gberra wa. Iye ọdọ ma la kọ tuẹn, wẹ ne I do a settle iran, vbe a ya ru i. Mẹ settle home ne iye ọdọ ma na gualọ mwa. Wẹ ma ghe ku iye ọdọ ma vbe egbe, wẹ wẹ ku iye ọdọ, wẹ wẹ ma baba nọ a. Ne I do settle tuẹn ne iye ọdọ wẹ, a rhia na, ovbi iran na ma rre ẹre. Ẹsunu vbe a rhia na rhia vbe. Ne I do settle yan, wẹ ya tobọ wẹ settle yan, ẹ mọ settle emwi ne ọ ma ma na. Ah, ovbi ẹre miẹn visa nẹ ne ọ ya die ẹvbo ebo. Wa wa vbe ye settlement ya bring ẹ down. U ma ka kẹdẹ ọrriọ a dee, eba wa do settle. De emwi ne u settle yi? Mẹ call iye ọdọ, iye ọdọ tama mwẹ wẹ, ẹ o, wẹ ne ọ kpa yin owa rre, ovbi irẹn ghi rrie okhuo. Wa force ẹre la ọ. Akhua rre obọ nọ, ọ gha ghe na wẹ emianmwẹ ikpẹdẹ a gbẹ. Gbogbo ma emwi ne uwa settle. Mẹ settle egbe vberriọ rẹn. Iye ọdọ ma na ko kpa, ẹ rinmwian. Uwa rinmwian sẹ otọ ẹko. Owa ne iye ọdọ ma na settle, ma laghọ da vbọ, a miẹn oghọghọ vbọ. Emwi ya rhurhu khuan vbe owa ni zero. Ya ghe ọkpa ne ọ wu vbe ẹdẹrriọ nọ, iye ọdọ ẹre ma kue. Emianmwẹ ikpẹdẹ eva gbẹ. Ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o, ovbi mẹ ba mwẹ nọ. Ejemi ọ na sunu. Ne iye ọdọ ẹre ma kue. A wẹ ne I wa mu ọdafẹn irẹn rre, egbe ma vbe ọ khin irẹn, iye ọdọ na wa, ọ na wa hẹ lele. U ma ovbi mwẹ la ẹvbo ebo, ovbi mwẹ ma bọ owa, u ma ovbi mwẹ la ẹvbo ebo, ovbi mwẹ ma khu igho rre. Wi ọ si ọmọ ra re. Ene okpia ọ ghi kọkọ mọ. Ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o. Ukọ ni. Ọ ye ne iran sue ọyọ ẹwẹ vbe asọn. Wọn asọn ma na bọ yẹn na va ẹbọ yẹn. Iwinna ne ọ wẹ gba asọn ya ya wẹ. Ọ ya wa sue yọ. Owiẹ ẹvbo avan. Owiẹ na na lako nene a yọ rre. Ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o, ẹwẹ mwẹ o. Erha wa degbe otọ. Ọ wẹ German people ghi rre yẹn do vba na, ọ rhota I check awọ wu. Iye ọdọ ẹre ma kue. Ine, I ka tama ẹvbo complain ma mwẹ. Na, owa ọdọ ne iye ọdọ ma na kue, a be careful vbọ. Ayan ne iye ọdọ ma kue, ne iran ya mu sẹ ukhuẹ, iran ya mu ẹre ne ọbo. Iye ọdọ a wẹ ne u ghẹ rọnmwẹ ovbi irẹn, wa ya mu ẹre ne ọbo, ọbo ne ọ si ikpe, ọbo ne ọ wa mwẹ rẹ. O wa ya mu ẹre wẹ na, wẹ a mẹ te duọ ni. Ọbo a ho wẹ, ọ vbe a winna ju wẹ egbe ba ẹre. Ọ viọ emwi yọ wẹ uhunmwu, ọ viọ emwi yọ wẹ iyeke, ọ viọ emwi yọ wẹ egbe. Ọ wẹ ne obọ eghian gba wẹ, ne obọ iye ọdọ ẹre gba wẹ. A dẹ ọ bọ ọkpa wa mu ẹre wẹ na. Dọ ọbọ isẹn wa kpe nuẹn ne obọ iye ọdọ ẹre gba wẹ, iyẹn isẹn ne iran ho wẹ ba ẹre. Akhua rre ọdafẹn wẹ vbe do a khuọnmwi. Ọ vbe do a rre hospital. Ikhuo ni bu wa fi owẹ ye owa vbe ẹvbo ebo na. Ọtuẹn na mu igho ye okhuo, wọn na fi owẹ, egbe ma na rhan ọtuẹn, ọtuẹn na rre hospital, wa tie ọvbokhan ne ọ rre owa. Anybody. Ọhọn ne ọ ma wẹ, but wa tie ọvbokhan iran ne ọ rre owa. Eni bu te iran fi owẹ ye owa. Ikhuo ni rre owa ọdọ ni bu wa fi owẹ ye owa vbe ẹvbo ebo. De ne khian nọ mwẹ na. A wa gie ne a tama wẹ ọtuẹn Davis iwinna. Ghẹ obọ ewo wo ewu, unu ẹgue. Wẹ unu ẹgue, wa nọ ọvbokhan ne ọ rre owa, mẹ ne odẹ wa fi owẹ ye owa. Iran wa miẹn ẹse iran ne ọ mu dread. A wẹ ẹse. Isẹ o, wa tọ kpẹ ovbi iye mwẹ. Ọmọ mẹ, mummy, emwi ne u ya ta ban, even ne u guan yi, ẹ o, ghe iye ọdọ ma like ọmwa, ọmwa ni, ọ ma suppose ne ọ degbe werriegbe yan, because ọ sunu da ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ni. Okay. Because ọtẹn mwẹ ne ọ diọn vbe ẹghẹ nii na, iye ọdọ ghẹ, ọ ma like ẹre, vbene I de mwẹ tax ẹre, ọ ma rrie. Iye ọdọ ghẹ, ọ gbe ọtẹn mwẹ ni, ọtẹn mwẹ ya khian, ọtẹn mwẹ khian uke, ọ khian ghẹ ke, ọ ke wu. So ọmọ ọkpa ẹre, ọ ka ya biẹ ọmọ ọkpa ẹre nene okpia nẹ. Ọ gbe, a miẹn kene a ma mu ọtẹn mwẹ lele, a ma miẹn titi mwẹ. A mu ẹre lele hospital for Ẹdo nothing, a mu ẹre yọ ghe, a mu ẹre yọ ghe dede mu ẹre ya, iran ma miẹn titi mwẹ. A kene yo, ọ bu iye ọdọ gha miẹn vbọ. Iye ọdọ wẹ wẹ, irẹn miẹn te a rẹn, irẹn rre agbọn na, ne ovbi irẹn rhie ọtẹn mwẹ. Vbene a i yan sẹ, ma ọ gbe wa, ọtẹn mwẹ wu, ọ yu ta, wa da vbe ra. Ọ sẹ, u na lele okpia, u na miẹn iye ọdọ wẹ, irẹn kue ne u la owa vba, ọ sọsọ da wa ye owẹ rhulẹ, na lẹ irẹn vba rre, because iran ma na gbọ. Iye ọdọ kẹkẹ tiẹn ọdọ, iran ma na ku ukpa, u ma na kpa utọ vbe marriage ni, egbe ọkhọ wẹ vbe ọmwẹ ni. Ọ ma na sunu da family mẹ, imẹ, ke since then, as in, mẹ a miẹn ọmwa ni iye ọdọ ma like ẹre, mẹ wa ta wẹ la owo my sister kpa, because u ma na kpa wa yu khiọ ẹn, because iran ta nẹ, iran ta nẹ, iran fi ekhọe vbe rhia, ọnii rhie ẹvbo ya rinmwian iran, ugbẹn mẹ lu ya rinmwian iran kue. I na wẹ ne I vbe contribute yọ ye. Ka wẹ sẹ o side wẹ. Ọye. Mẹ give a message nọ e fake. Hello. Ara ma meet na. Osa esi wẹ mọ mi yore. Wa talk mẹ je osa esi. Ẹmwẹ ne u ta na, emwi ne imẹ khian tama ikhuo. Happy Sunday, wa ya happy Sunday. Imẹ mobọ tama ikhuo, a i gu ọmwa si mwẹ emwi ẹn. Iye ọdọ yan ovbi ẹre. Ọ wẹ ne u do gu irẹn ne u rọnmwẹ, u rọnmwẹ. Ọ ma wẹ, ọ wẹ irẹn vbe gualọ, u vbe kpa. But ikhuo eso a gu iye ọdọ si mwẹ ovbi ẹre. Wọ biẹ ọre nẹ. Iye ọdọ si mwẹ ovbi iran. Ọmọ ne u ma biẹ nẹ, a gu wẹ si mwẹ ọghe uwẹ. Ya wẹ feghe nọ, a gu wẹ si mwẹ ọghe uwẹ. Eh? Mẹ ikhuo eso, iran wa endanger life iran. Owa ọdọ, gha do ma na biẹ. Owa ọdọ ni iye ọdọ ma na kue, u biẹ ye evba, wa dobọ biẹ ye evba ne u tọ. Wẹ ma na te ta ẹdẹ ne uwẹ biẹ ukpọn du. Ọmọ te ima kpa, iye ọdọ na wẹ irẹn kue ne ọ mwẹ ovbi iran, ọ na ji irẹn ọmọ. Ẹdẹ ne ọ wa biẹ, ọmọ wa tuorre, ọ wa ru ya na. Iyoko wa na biẹ vbe ẹdẹrriọ. Iyoko wa na biẹ, asọn vbe kene na biẹ ọmwa ni. Ọmọ ni wa ladian, ọ wa rhie eso, ah! Ọ na wa kpọn du. Up to today, ọmọ ni ọ ma rẹn ye evba o. Iye ọdọ ma like wẹ, iye ọdọ wẹ irẹn gualọ ne ọ mwẹ ovbi iran, wẹ o must mwẹ. Ovbi ẹdẹ ta wẹ iye mwẹ sẹtin wẹ emwi rhọkpa. So do I, wẹ iye sẹtin wẹ emwi rhọkpa. I khian wẹ tan sẹ ne ọ yan rẹn. Vbe iye sẹtin wẹ emwi rhọkpa, wẹ mwẹ te ne ọ ya gu iye guan. Iye ne ọ dẹ ne irẹn biẹ uwẹ, iye ne ọ bẹlẹ ne irẹn la, iye ne ọ emwi ne ọ sunu da irẹn ke biẹ wẹ, iye ne ọ secret wẹ right from the time ne a ya biẹ wẹ. Ọ wẹ a do wẹ ẹ o, iye ọ wẹ ọ tama mwẹ. Ya ghi khuo ya ni wẹ, e ya wu yu tae. Ọ gha khuo ne ọ gu egbe prayer nọ, ovbi, ọ gbe ovbi ẹre wa. Ugbẹn ne ọ te fi gie ọvbokhan ovbi ẹre, ọ return gie ovbi ẹre ne okpia. Depend. Vbene imẹ je, iye ọdọ wẹ ne imẹ rọnmwẹ ovbi iran, ọ gualọ mwẹ wẹ ọ gbe ovbi ẹre suẹ. Ọ ya wẹ ọma ne ọ zin egbe mẹ ni kpa. Ọ na wẹ almost kpa vbe nẹ, vbene